Hello friends, hai nu hai bosor katal ni jotono kha kahamya pharoi lamsogu nongna tini kheno ang phai shok paijak Omorpur Swichikma kami Baba Goriya Biyak KWRWI ke miafro keno miafro first day Mwtai Bachamani ke tini kheno second day o tini phai shok paijak ke oro chung phaji tini nailainyai bai ke Baba Goriya Biyak KWRWI Puja rok ong kumtrang rok kanroi bai ke Mwtai yathek rok shurui Puja rok cheng abono kisa nongno tini phunungman chesta khainai ke phaidi video no joyakari naitong lainai kisa Mangfli anongno tini phunungan tarong bishirбаг no saiman nan Baba Goriya Biyak KWRWI khena sabrung no bonaro pujangu phuayo takumbuthi be yathek rok shurui kthar khe khumtrang rok kanu bai puja bai khe angke sari phang ni chini ke no bo oro para gandar gindir guriu hanya hai bo horo phai phiro goi bon jaga wo inke ten dino ke hanya hai bo deli no bonaro sapta kaisa sena jora bonaro puja ongu phuayo khe no puja angai ko sabrung no bajawo Pujani bangai jotono khumtrang rok kanrunani ready ongoi bacha baijak hagati jotono kathar khe tukugui hokugui khumtrang tugui khumala khawui oro motaino khulumnan bangai jotono line khe bacha baijak charai khonai joto sini nornogui makhana charai khonai joto bacha baijak oro ke borong joto khum karunai hine hi bacha baijak line khe ayang phijing line tangsa line kolongma ke amorok joto khum kanrunai tini ke motaino khumkan rubayoi mutaini yathego takhambutui baikhe yatheg rok sunai tui kthar baikhe yatheg rok suui khulum saui amon porekhe no khumtrang rok kan rubaikhe angke amon porekhe Mwtai Bachanai ke Mwtai Bacha khangke amon porekhe puja ongnai tabo kheno hi khumtrang rok kan rubui yatheg rok subaikha hangkhe tabo Mwtai Bacha kha Mwtai tabo bon jaga o thangsenai amon porekhe puja ongsenai ta hai là bao nhiêu sang một tay của con bao bây giờ nó sẽ là chụp bao nhiêu phải nhảy chụp bao nhiêu rồi nãy bao rồng cái lái chụp bao nhiêu rồi nãy bao rồng cái lái orang dia ker pangi nó bao giờ ini bangsa gandara orang jaga orang tahu hai là bao nhiêu giờ một tay của tôi bao bây giờ này nó chụp bao nhiêu rồi nãy bao giờ phải chia bao rồi ra uống gì rồi orang dia phải coba suruh aja mana. Baksa ke saimanya tonggo Baba Goriya Biyak KWRWI bahai puja rok ong abon bangai ang je saimaya rong ni bangai tini kisa sawi khana rokha oro video inke nong tabo saimang khana Baba Goriya Biyak KWRWI bahai puja rok ong inke phajina ni video no Mwtai rok khuloi tongbayo yang puja choli ungke yang ke chati chatra sogoi puja tono khuloi tongota jamatia hoda association ni hoite student rok oro Baba Goriya ni boy rok photo rok inke posa rok calendar rok kisa phaloi tongo inke nong nangkhang ke oro jotono phaina phaimano inke tinin bangai video osuk no ong sinai Baba Goriya Biyak ganang ni video khulonai mani tini chungoro nailekha inke jotono no video no baithak jora nai tongma bangai Hambai joy Baba Goriya